Siap. Hai, guys. Terlihat ini sudah dilaksanakan oleh Wali Kota meninjau pelaksanaan vaksin di Gedung Mekarsari dengan sekitar 500 lebih vaksin.